Amigos de MotoTRN, ¿cómo están? Les dejo este video, es cortito, no hablo en todo el video, es nada más la sesión, las dos sesiones que tuvimos de pruebas con la 675, porque me estuvieron preguntando sobre el full system, sobre el sonido. Entonces esto es solamente el sonido de las pruebas que estuvimos haciendo con la 675 hace unos días, así es que disfrútenlo. ¿Qué tal? Ese ahí regúlalo tú como tú veas. Nosotros, ¿verdad? Ahí viene, ¿no? Es este. Nos va rompiendo más. Digo, no le... Primeros comentarios. Mucha potencia, sí. ¿Jala rico? Y eso que no está... Jala muy bien, jala muy bien. No trae... 240. 240. 220 en quinta y sexteado todavía tenemos. Ok. ¿Crees que con la repro va a cambiar? Demasiado, demasiado. Jala muy duro, muy duro. Me dejaste un pedote. Pensé que te íbamos a ver. No, es que me meto por dentro en la siguiente. Y este güey